Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mofisar Kani. Aijja óilde 1 tarík, 4 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army liyaré Mog bagi liyaré goto háliya maramari óiye hoiyaré de asé Bangladecor border elakar kessú maincé hoiyé de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Busidongottún de asé uggwá Rohingya koumor mastororé de asé dóriyaré lizaiyaré Mog bagi ókkolor torfóttún maiddór gorí baade hóbor sára rakí diyé hoó de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecor Teknaf elakar dalal ókkolor górottún, dalal ókkolor átottún de asé háñtzon foijjonto Rohingya koumoré Bangladecor sorkaror torfóttún uddár goijjé hoó de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé ziyán niki second muni asé, híyanor mazé military councilor torfóttún hawai hamla gorónor zoriya beca beci public edde ar Mog bagi ókkolor mout óiye hoiyaré dekí de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé goto háliya thaimor mazé ziín kessú hóbor onorá fúinno de asó, Arkan Rohingya Salvation Army liyaré Mog bagi ókkol loi lorai maramari óiye hoó de ziín boro boro abas ókkol, bum ókkol fúthe de asé. Toi híyanor maiddome de asé ziín niki añára Rohingya koumor freedom fighteror torfóttún de asé aijjó statement ókkol honókkan de asé sáf gorí aró de asé lekíyaré aiccé de dahá no za. Toi hás gorí de asé añára Rohingya koumor ziín kessú sáñti óiyen asé tarár torfóttún kessú hóbor battiri ókkol faa zadde. Arkanor zobinor mazé yiántun Romzan lóti de asé lagatar mazé Mog bagi ókkol liyaré, ducmon liyaré de asé lorai gorér, beca beci maramari ókkol gorér. Toi hás gorí de asé Mog bagi ókkoloré honnót marer, hoddúrot marer, hísab no tafano giyói. Híyanolla buliyaré aij foijjonto de asé aijjó sáf gorí clear gorí no aiyé. Rohingya koumor ziín niki zanoiya manúic ókkol, buzé de manúic ókkol asé, ziín niki hóbor battiri ókkol raké de manúic ókkol asé, tarár torfóttún hoó de ziín niki Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkol ducmon ókkol asé, taráre hótom goríbolla buliyaré zun Rohingya koumor freedom fighter ókkol sóiyi sóiyi Arkanor zobinoré azad goríbolla, Rohingya koumor hókkoré hásil goríbolla ham gorér de báiyain ókkol asé, tarár torfóttún din bodin kucíc mehénnot gorér. Toi hás gorí de asé beca beci báiyaindor torfóttún hoó de Arkanor zobinor mazé ziín lorai ókkol ar de asé Bangladecor ziín border elakar stániyo manúic ókkol ziín abas fúinni, híinoré de asé sóiyi hén hoiyaré de asé kessú báiyaindor torfóttún hoitó saá de dahá zar. Toi hás gorí de asé onorá foittí zone zano Idot foijjonto ziín niki kúcir thaimot foijjonto ducmon ókkol loiyaré de asé añárar ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain asé, tarár loiyaré de asé lorai soillé, lorai goijjé de onorá foittí zone deikkó. Toi hás gorí de asé ehónor thaimor mazé lorai solibó de híyan de sábabik, híyan de bodda hotá no. Alhamdulillah, Rohingya koumor azadilla buliyaré din bodin añárar báiyaindor torfóttún, ARSAr torfóttún de asé din bodin kucíc mehénnot gorér. Allah pake ducmon ókkolor mukabalattún, zalem ókkolor mukabalattún Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindoré zitaiyaré kamiyabir sáte rakók. Toi hás gorí de asé aró Rohingya koumor zeduggún partir báiyain ókkol asé, zeduggún group ókkol asé, zendilla gorí sóiyi sóiyi gorí ARSAr báiyainde mehénnot kucíc gorér, héndilla oinno oinno partir báiyainde sóiyi sóiyi gorí ham goríbo buli añára acá gorí. Toi hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttún, ziín niki muhaddisine keram ókkol asé, tarár torfóttún Kuran edde hádisor dawot ókkol der, Rohingya koumor ettefak óibolla buliyaré, ARSAr fúañti de asé sáñt diyaré bái bái boniyaré bekkúlune Arkanor zobinor azadire hásil goríbolla, mozlum Rohingya koumor hókkoré hásil goríbolla buliyaré bekkúlune de asé ettefak óiyaré ham goríbo buli Rohingya koume bekkúlune acá gorí. Allah pake de asé foittí zonoré de asé mozlum koumor hókkolla zendilla ARSAr torfóttún mehénnot kucíc gorér, héndilla oinno oinno partir báiyainde kucíc goríbo buli añára acá gorí. Toi aró de asé Busidongottún de asé uggwá báiyoré de asé Mog bagir torfóttún gereftar goijjé de asé, bái híbaré de asé beca beci maiddór ókkol goijjé hoó de dahá zar. Ze báiba niki 2017 mazé zalem sorkaror zulumor zoriya Bangladecor zobinor mazé hijrot goijjíl. Toi yáto honókkan ocánti perecanir harone nizor decor mazé íba abbar wafes aibólla buliyaré kucíc goijjé. Toi ar abbar wafes decor mazé goliyaré táikki, héndilla zagar mazé táikki de thaimor mazé kessú manúic ókkolor torfóttún, kessú báiyaindor torfóttún lagai duwanor zoriya de asé manúic híbaré, zibá mastor Asatullah asé, toi híbaré de asé dóriyaré ligiyói, ziyán niki Busidong Sendeng asé, híyanottún dóri lizai baade de asé Mog bagi ókkolor torfóttún beca beci dóronor fore Mog bagi ókkolor torfóttún maiddór ókkol goijjé hén hoiyaré híbar faraillar torfóttún hoó de dahá zar. Zedin lóta dóri ligiyói hédin lóta de asé aij foijjonto mastor zibá niki Asatullah asé, híbar hóbor no fa hén hoiyaré de asé manúic ókkole hoó de dahá zar. Hás gorí Arkanor zobinor bútore nizor hókkor mazé, nizor raitor mazé ziín mozlum musolman ókkol, ziín Rohingya koum bocobac gorér de asé, tarár din bodin zalem ókkolor torfóttún, Mog bagi ókkolor torfóttún zai zulum ottesar ókkol gorér, maiddór ókkol gorér hoó de dahá zar. Hás gorí de asé aró Mongdur mazé ar Busidongor mazé ziín musolman ókkol bocobac gorér de asé, taráre de asé beca beci zai zulum ottesar gorónor harone óile zaróttun bidec fuain asé, taráre de asé bidecor thík lagaiyaré de asé thiañ foicá ókkol gunári dór, ar ziín niki duandara sodori gorí soledde manúic ókkol asé, taráre de asé oinno oinno misá zútha elzam ókkol lagaiyaré de asé gunári loibolla buliyaré kucíc ókkol gorér Mog bagi ókkolor torfóttún. Arkanor zobinottún mozlum musolman ókkole perecanir sáñte zahér gorér de dahá zar. Toi hás gorí aró de asé ziyán Teknaf elaka asé, Teknafottún de asé Rohingya koum háñt zonoré de asé Bangladecor sorkaror torfóttún uddár goijjé hoó de dahá zar. Ziíne niki dalal ókkol, manúic ókkol Malaysia aníbolla, Thailand aníbolla kucíc goré de asé, hítarar átottún de zehén hoódde eriya. Toi hás gorí de asé añárar koume aij foijjonto añárar kissú báiyainde báibinainde nobuzónor harone aij foijjonto Malaysia, Thailand aibólla buli kucíc gorér, endilla perecanir thaimor mazé zeçé giyé héçe de asé añárar koumor perecanir hálot, perecanir hóbor, hás gorí de asé. Añára acá gorí añárar Rohingya koum zedún maa boinain ókkol, báibinain ókkol, onora ze ze decót asó hé decór mazé Allaré cúkuriya gorí tábo. Toi onora zodi oinno oinno decór mazé aibólla kucíc goródde óile, onora zendilla asan mone gorór, zendilla cúbida mone gorór, héndilla cúbida no. Onora faródde óile nizor izzotoré hefazot goríyaré, nizor imanoré basai rakíyaré, ze ze duror mazé asó hé duror imanoré mozbutor sáñte rakíyaré, Allar uore biccác rakíyaré, bekkún de asé, Allar uore towakkol rakíyaré de asé, táibolla buli aró soforor sáñte táibolla kucíc goríyum. Toi hás gorí de asé, aij foijjonto ziín niki añárar maa boinain ókkol, báibinain ókkol Malaysia, Thailand aibólla kucíc goródde asó, onora nizor zanor, nizor malor hefazot nai, onora ze zaga gínot táibolla soódde asó, Allar waste no aibá buli acá gorí, Allah pake fottí zonoré hedayet nosib gorouk. Toi aró de asé military councilor torfóttun second munir mazé hawai hamla ókkol, bum ókkol maronor zoriya beca beci public ókkol gail óiye hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé military councilor torfóttun maronor uddecco óile, maronor moksud óile, ziín bagi ókkol asé, ziín niki main ókkol, bum ókkol, ziín niki banadi zaga ókkol asé, híinor mazé de asé hamla goijjé hín hoiyaré military torfóttun hoór, ziín niki aró Mogor media ókkol asé, tarár torfóttun lekédde din bodin bagi party ókkolor nam loiyaré, din bodin de asé bagi party ókkoloré marar hín hoiyaré military councilor torfóttun ziín civilian ókkol asé, ziín public ókkol asé, taráre de asé mari féler, ziín Mogor media ókkol asé, híinor torfóttun hín hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor Bormar bútore ziín niki bagi party ókkol asé, tarár loiyaré de asé beca beci military loiyaré de asé mukabela lorai gorór hoódde dehá zar. Ziín niki military átottún Mog bagi ókkole, bagi party ókkole, ziín town ókkol, elaka ókkol kobza goijjé de asé, híin arekbar wapes lafai laibólla buliyaré, wapes de asé híinoré mari mari aró hótom goríbolla buliyaré, military torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorí zar hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ziín niki mozlum Rohingya koumoré Arkanor zobinottún ziín zalem sorkar asé híine maa boinaindóre rep goijjé, masum ókkoloré furai di félaiye, mosjid madarasa ókkol de asé furai diyaré moidan bana félaiye. Te Arkanor zobinottún endilla gorí roile Bangladecor mazé hijrot goráiye. Te ehónor thaimor mazé de asé Allah pakor torfóttun bisar híin de asé tarár áte taráre gorabar. Te hás gorí ehónor thaimor mazé military hamlar zoriya beca beci Mog ókkol, beca beci bagi party ókkolor din bodin moot ókkol óddiyo dehá zar. Hás gorí de asé añárar koumor bútore zedún niki báiyain ókkol asé, bekkúne de asé ziín Rohingya koumor hókolla, azadilla mehénnot goródde, kucíc goródde báiyain ókkol asé, zeddúr fari héddur modot gorí, zeddúr fari héddur Allaré saiyóre musaada gorí, ziíne sóiyi sóiyi ham gorér híinoré. Te hás gorí de asé Arkanor mozlum Rohingya koumor ducmon de asé duwa, uggúa zalem sorkar, ar uggúa de asé ehónor thaimor mazé ziba zalem bagi aiccé hítara. Te hás gorí de asé tarár gín tará maramari diyaré, tarár gín tará lorai gorór mazé hótom ói zagói. Hás gorí de asé Rohingya koumoré Allah pake bekkúnoré ettefak ettehad nosib formok. Bangladecor muhajir refugee kempottún hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin hoódde ziín Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot goródde, lorai goródde báiyain ókkol asé, taráre de asé Rohingya koumottún modot gorá foribó, zeddúr fare héddur de asé support gorá foribó, hín hoiyaré hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin boyan ókkol gorér. Toi hás gorí de asé ziba Rohingya koumor amir, ziba amire muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah, Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla Arkanor zobinor mazé lamba thaim foijjonto zalem ókkole lorai goijjíl, mehénnot goijjé de Arkanor zobinoré azad goríbolla buliyaré, híballa buliyaré, kemor mazé fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor torfóttun, talibul elem ókkolor torfóttun beca beci Allar hañsé dua ókkol gorér, Bangladecor sorkaror dilor mazé hedayet diyaré, ziba añárálla ham goijjíl, mehénnot goijjíl asé, híbaré de asé zoldittú zoldi rehái gorí dibolla, ziyól hánattú hálas gorí dibolla buliyaré Rohingya koumor ulamaye keram ókkole, masum ókkole bekkúne de asé acá goré, hás gorí de asé Allah pake Bangladecor sorkaror dilor mazé hedayet nosib gorouk. Rohingya koumor bútore zedún gurúfor báiyain ókkol asé, RSO, Islami Mahaz, ARA, ARSA, zedún báiyain asé, zendilla niki ARSAr mujahidin ókkole sóiyi sóiyi ham gorér héndilla, hítarar fúañti sáñt diyaré bekkún ek óiyaré, bái bái boniyaré, onora bekkúne Arkanor zobinolla mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré Rohingya koumor maa boinaindór bodola loi faribólla, Arkanor zobinor mazé mosjid madarasa ziín furai di félaiye híinoré bolond goríyaré, mozlum Rohingya koumor fuaindóre Islami cíkka ókkol di faribólla de asé Allaye Arkanor zobinot zeré fight gorí faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.